Oi. Mariang. Eh, Da. Jan dipalak awak, Da. Awak mintak sumbangan untuak anak yatim nyo, Da. Awak pun yatim lo, Da. Anak yatim, ang? Samo awak doh. Aden anak yatim lo. Tapi apak den masih iduik, lele dek ang. Hah? Ndak anak yatim ndak namo tu doh, Da. Anak yatim baa den dek apak den. Manikah apak den jo amak den dulu mah. Sahinggo namo den barubah manjadi Aden Ibnu Yatim. Jaleh dek ang. Oh, jadi namo apak Uda Yatim? Lai maubeh dek ang. Yo, namo apak den Yatim. Aden nan paliang anak yatim di ateh dunia ko, jaleh dek ang. Jadi, sia namo Uda sabana? Namo den yo si Aden. Aden Ibnu Yatim. Ang sangko Aden ka mintak pitih ka waang? Alun lai, ah. Dak ka mintak pitih den ka ang. Don't judge the book from the cover. Lai jaleh dek ang. Ang salah manilai den. Jadi manga awak diimbau? Ang mintak sumbangan, nak. Ang lai mancaliak ka den. Tapi, baa nak mintak sumbangan ka den? Lai tau ang, saandainyo manusia bisa mancaliak pahalo karidoan Allah atas sidakah nan nyo agiah, mako pastilah manusia tu akan mancari urang nan ka manarimo sidakah. Inyo nan mancari. Mako dari itu, den ka maagiah waang pitih. Ko dalam karoteh ko, ado sajumlah pitih. Ambiak saparonyo untuak waang pribadi, saparo lai agiahan ka anak yatim. Ha. Eh, makasih banyak, Da. Ayo, ang caliak lu, bara isi. Deh, Da. Banyak leh, Da. 5 taun nak mintak sumbangan, alun tantu dapek sabanyak ko leh, Da. Makasih, Da. Ndak usah batarimo kasih ka den. Karano Ibnu Qayyim pernah berkata, "Lau alimal mutasaddiqu haqqal ilma wa tasawwura an yadillah qabli yadil faqiri lakanat lazzatul mu'ti akbara min lazzatil akhidhi." Artinyo, seandainya seorang pemberi sedekah mengetahui dan melihat dengan sebenarnya bahwa sedekahnya telah sampai ke tangan Allah sebelum sampai ke tangan orang miskin, niscaya rasa bahagia yang dia rasakan lebih besar daripada bahagia orang yang menerimanya. Jadi, itu kesimpulannyo. Seandainyo awak tahu baa gadangnyo pahalo sidakah ko, awak nan ka mancari urang mintak sidakah, ndak urang mintak sidakah nan datang ka awak doh. Deh, Da. Mintak maaf wak yo, Da. Awak sangko Uda ka mamalak wak deh, Da. Kiro Uda magiah pitih. Makasih banyak, Da. Ndak usah batarimo kasih ka den, karano dalam harato kito ado jatah urang lain. Sia namo ang? Namo wak si Ang, Da. Oh, si Ang namo ang. Lah patuik lo den ba waang ka ang yo, nak. Samonyo den lah patuik lo ba den ka den. Soalnyo namo den si Den lo. Jadi, ayo lai. Ang kan lah diagiah pitih, pailah lai. Jadi, Da, makasih, Da. Yo, hei. A lai, Da? Kalau seandainyo ado urang nan manggaduah ang di bawah tu, beko. Yo. Ah, kecek an jo ka inyo. Ah, jan gaduah jo lai, yo. Ah, iyo, Da. Makasih, Da. Yo, mako marilah kito rajin basidakah dan mangaluakan zakat. Jan sampai tahan kito mancaliak saudara-saudara kito nan mandarita, nan kakurangan. Ado duo hal, dunsanak panonton. Urang nan datang mangaluah ka kito, paralu kito agiah duo nasi, kalau kito punyo. Nan partamo, mangaluah karano paruik litak, iyo nasi kito agiah. Tapi kalau inyo mangaluah karano kolbunyo litak, iyo nasihat kito agiah. Bukan bararti kito sok alim atau sok tahu. Akan tatapi, dunsanak, kalau kito manyampaikan sabuah kabanaran, katiko kito akan malanggar apo nan kito sampaikan tu, kito jadi ingek, "Oh, ambo pernah dulu mamparingatkan urang untuak indak malakukan iko," dan kito batal malakukan suatu palanggaran. Sayyidina Ali pernah berkata, "Unzur ila ma qala, wa la tanzur ila man qala." Lihatlah apa yang dibicarakan, tapi jangan lihat siapa yang berbicara. Jadi, siapo pun urangnyo, kalau di dalam perkataannyo ado kebenaran, mako itu yang kito ambiak. Tarimo kasih dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.